Hanian Historia, dziękuję, że jesteś z nami. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć opcji dzwoneczka, żeby nie pominąć żadnego filmu. Szukałam ich z początku wzrokiem, później cały cmentarz obeszłam, ani śladu. Rozłożyste kępy jasnej brzeziny, którą mój ojciec tak lubił, utworzyły całe gąszcze i smugi. Może u jego węzgłowia się plenią nadobne i woniejące. Bramę dawnego cmentarza zamknięto. Nikt tam już nie wchodzi, ani z żywych, ani z umarłych. Łąki mojej, błysk wody w zakrętach rzecznych, między Olszyną, wszystko dziedziczy przechodzi. Były tam czarne olchy nad wodą, nie olchy. Były czarne z krwawymi pniami przeczucia nad wodą błękitną i ruchomą, zmienną i słabą, których widok rozdzierał duszę smutkiem okrutnego rodzaju. W ten leśny kraj przybyli jednak nieustraszeni ludzie i między świętokrzyskimi zbójcami właśnie obok starej drogi na dobre zasiedli. Domki ich do dnia dzisiejszego przetrwały, zamienione na przydrożne kapliczki. Już nikt nie pamięta, nie rozumie, czemu to tutaj właśnie stoją te puste chatki Boże. W kapliczce leśnej widniały wydrapane na murze nazwiska. Stefan Żromski, uczeń klasy drugiej. Widzę cię we wspomnieniu, świątyńko mala, dawnego eremity domku, kolysko moich, żal się Boże, poezji.
Klasztor świętej Katarzyny darowany najprzód zakonowi Bernardynów, a później zakonowi sióstr Bernardynek przetrwał stulecia. Stoi oto wciąż Dom Boży. Widać ze wszech stron bialą jego wieża w dolinie fiołkowej od lasów, co z dala i z bliska ciągną ku niemu wielkimi pasmami. Jest jakoby zwornikiem w jedność ujmującym wieloraki pustkowie. Oko przybiega z obszarów i spoczywa na jego białym kształcie, a wyrzeźbiony w źrenicy zachowuje w sercu na zawsze. Lękliwa cześć napełniała jego duszę, gdy mierzył nieznane i niewidziane grube, obłe, potężne pnie, darte od przepęknięć i okapane obarami żywicy, na 100 lokci wybiegające pod niebo. Krzywymi pazurami korzeni, wszczepione między omszale, sterczące i nawalone krzyżale, między rumowie, które zwietrzały kwarzec górski wytwarza, spłaszczonymi koronami chwiejące się za wiatrem tam i sam, obwieszone ciemnozielonymi wieńcami igieł ulistwienia, obarczone licznymi ramionami spławów potężnych, pachnące balsamicznym olejem w nasionach zawartym, śpiewale przed nim własny poszum swój, puszczańskie wzdychanie, niemowny śpiew, który wszystko ludzkie zna i wspomina. Żyj wiecznie, serce lasów, przeminę. Yeah.